Ibu siang, aku udah dengan Ibu Mila. Iya benar sus. Jadi saya cek dulu informasi ya Bu. Iya benar tujuan deh. Baik, benar. Tujuan saya di sini untuk melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak atau sekret serta untuk menjaga sirkulasi pernafasan agar lebih baik. Maksudnya saya nanti akan memasang perla, lalu apakah Ibu bisa berposisi duduk? Bisa sus. Baik, nanti Ibu bisa duduk, lalu kita akan melakukan batuk efektif ya. Apakah Ibu bisa duduk? Kita semua pada dulu. Saya setelahnya dulu ya Bu. Satu dulu, tiga dulu, tiga sama 11. Jadi tujuan saya di sini eksekusi apa tindakan teknik yang bertujuan untuk memberikan rasa nyaman kepada pasien dan juga menghindari penularan bakteri. Baik Ibu, saya ditunggu untuk berposisi duduk ya Bu. Kok nanti dulu ya? Karena aku Yang lain apa lagi? hilang itu nggak bisa punya. Baik, ini nanti bisa Ibu pegang untuk menampung dahak apabila terjadi keluar dahak ya. Nanti setelah ini Ibu bisa menarik nafas, lalu ditahan sebentar, setelah itu dikeluarkan melalui mulut ya Bu. Saya bantu ya Bu. Iya sus. Ibu bisa menarik nafas, ditahan sebentar, Keme-keme. lalu keluarkan melalui mulut. Bisa diulangi lagi, tarik nafas, dan sebentar, keluarkan melalui mulut. Jadi selanjutnya nanti Ibu bisa tarik nafas, ditahan sebentar, lalu Ibu bisa batuk yang keras, lalu bisa diam sebentar di sini. Ibu tarik nafas, tahan, bisa batuk di sini. Ini bisa minum dulu. Dan prosesnya sudah selesai ya Bu. Ibu bisa berbaring lagi. Jadi bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan proses batuk efektif? Senang jadi lebih baik sus. Baik, nanti selanjutnya saya sekitar 1 jam lagi akan kembali ke sini untuk memberikan obat ya Bu. Kalau ada apa-apa bisa menghubungi saya. Apa ada yang ditanyakan?